الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wakomori watukufu. Ntsotsana salamu ndo nimreyaoni bo watukufu. Mwenyezi Mungu neke haridjusu na mwa wanono, ye yahowa ya leo, yarirende wana maislamu, yarirende wana wasuluhivu. Mwenyezi Mungu haina pvanu walo mwana mkomori, Mwenyezi Mungu yamnike utukufu, yamnike uongofu, yamrende mwana islamu. Mwenyezi Mungu yarinike haina ndrongoo kanga rizitsahao, Mwenyezi Mungu yarikusudiye zo. Haizi baraka za Mungu ne mitrume ne mashehi ne malaika ne maswahaba. Haina pvanu walo mwana mkomori ulo mwa taabu, Mwenyezi Mungu namhowe zo. Haina pvanu mwana mkomori yalo mwa usengefu, Mwenyezi Mungu namfungule zidjo kana heri zidjo humfaya. Wana wa Komori, ngamumbushiriyoni unono na raha na nafasi. Wakomori watukufu wajamalifu, ntsotsana salamu ndo nimnikaoni. Salamu ngamumnikoni, wandru hudjala Mwenyezi Mungu yamhantsi na mwa wanono, haina pvanu walo mwana mkomori, no wana wa umati wa mtrume wontsi pia. Emfumontsi raigabili inu, Mwenyezi Mungu yadjo uriwasulishaniyo ha salama salimina ha uongofu. Ngarimparaoni ha windji hamwe hitima yaho wana hatru, hamwe sali ya jezi. Ngarimomba Mungu, Mwenyezi Mungu yamhantsi na mwa wanono na umuri windji, rishinde ritekeleze ele fumvu lahatru. Mwenyezi Mungu rambe zaidi wa Mwenyezi Mungu yarinike zidjo kana hairi, zidjo rifai, na sisi no wana wa Komori, no umati wa mtrume wontsi pia, biidhnillahi karim. Wakomori watukufu, tsidja pvanu mada mbili nde zanihantsi pvanu. Mada ya handani ya Fatima Hamada Mwitsi Nkudu ya Washili. Ndje niredjei pvanu nimrongoze. E mada ya pvili nde ndrongozo wandru za mahakama. Ndrongozo wandru za mahakama ka si udjarimi pvanu rirongowa ramba kapvatsi mahakama, kapvatsi haki za kibinadamu, nesha tsonga pvatsu haki za kibinadamu, ndanyi pvo mtsu wanadamu, nyi wandru mlo, nyi majuge, nanyi maavocat, nanyi maavocate. Parce que ce qui ça fait mal, yapvo kana harumwa ele daho londru za mahakama, iparenge ngapvo wandru washe wazaya, wandru washe maradandzi, wandru washe wamba wasomo droit. Kwatsushinda wawanilia, epvo mtso wanilia ye mndru mme, na mumwanilie wala wana kanda wa mwazaya. Ridja pvanu, ridja rirongowe zahe mdjomba, avocat, juzi yadjusiwa, hama mna nyungu yakazwa nyama, yakaudjusiwa, yavuriziwa pvontsi ne masoroja ngozi ya Komori. Nirongoze woyi mwana mmahangu, mndru mmahangu Atiki. Mi tsi mdjini sha ngamumononi hamwe ze réseaux. Nimrongozeni, nimwambie kana leo tsi nde mwandzo dja muhime yapvo, mwamba ngamwandzo haki zirumilwa, ngamwandzo ubinadamu ukaye, wakati kao nyinyi wandru mlo mahakama, mwamba nyi maavocat, mwamba nyi majuge, ye madzi yanyu ndanyi nde mwayahala, hauka ngamfanyao hazi hamwe CRC, sha kamtsufanya hazi ha wana wa Komori. Na CRC inu parti ya Mayahudi. Sha idjeli mkamsomo. Parce que mi ntsina hamba msomo, na mi ndjasoma, sha msubuti nambe kana ngamina ubinadamu, hauka ngamdjoka, opvanu pvanu pvaka ulazimu pvwake haki, opvanu pvanu pvadjaka ulazimu pvwake haki. Sha nyinyi, mwamba nyi maavocat, mlo hamwe ele daho la nduza Azali, na Koko Makoshi, ngamdicté wawo, mwamba mfanya djao, mfanya djao. Juzi, tsiono hari ola avocat hako biro yahe, hende hadjusiwa hama nyungu ya nyama yakazwa pvo dziho ipvawo, ani ya tsihafibi, ani ya tsiha djosi, wana mapolisi wende wakauvundzwa mwangu hari watowe emze wola. Ndje ndrongoze e avocat ula nimrongoze. Epvala ngosheleo juzi yahe mahakama yahe mtukufu wa Mohamed Sambi. Ye uka udjailiya ndo. Uka udjailiya, wala wapvunguwa Sambi, warenda Sambi tsi hindru. Hauka we wavoka wadja waka udjusi wadje nyungu ya nyama ya ndjele fubi. Uka udjailiya ndo. Uka udjailiya desar. Harumwa e mahakama ya juzi ya Sambi. Na udjuwa ka desar, wanu ngwao mongoni mwa wangamize ntsi, ngwao mongoni mwa wasidjini Sambi, warenda Sambi tsi hindru. Udjuwa ka desar, de bina watsibeze kufuru wangamize he mali yahe wa Komori. Na wewe, avoka juzi wadja ka udjusi wa ho biro haho, dje mna nyungu ya kazo nyama ipvao. Zila udiwaza. Hukaza hwende, ngodjailiyo bwidzi. Ngodjailiyo Yahudi. Ngodjailiyo mndru utsona dignité, pvo ilo kutsina dignité. Apvo nge leo, ridja pvanu rimrongozeni, rimwambiyeni, kana nyi maavoka, na nyi majuge, sudja pvanu ramba kamtsaha ezi haki za kibinadamu zahe mwana Mkomori. Mwamba kamtsuzitsaha. Mwamba kamtsuzi contre. Parce que nganyi téléguidé. Apvo nge leo inu, wewe, avoka, waka udjailiya desari juzi, djaili uka upvime ze haki za kibinadamu, udjuwa ka pvala ngwambo ndrabo, udjuwa ka pvala ngorenge ze haki, unike utsona haki. Badi kudja djo tsulwe ngo leo. Hauka idjo kiri ka pvala husomo ndrongo za mahakama. Iyo de mana ridongo dja pvanu, rumwambiyani, kaka mwesheleya mwana hana, eze ndrabo mwenda mwasoma, kamwesheleya mwafikiri, eze diplôme za uvundo zahanyu mwenda mwazirenga. Parce que pvala uvundo, wo udjuwa utwadala uhata upvono. Sha nyi maavoka, na nyi majuge wa Komori, même mtrilwa dalao kamna upvona. Juzi, e mwana mma hatru wa texte mwono emi pvala ngudjiniko, ngudji exprime, bwati, vous avez raté e mahakama yahanyu, neze nguo ndzidu zahanyu mvayao. Parce que kamtsuzivaya avec la fierté. Kamtsuzivaya avec dignité. Sha ngamzivayao avec des mensonges. Ngamzivayao avec l'argent. Ne mapesa yanu ngadjo do mpvunguwani. Ngadjo do msidjinini. Apvo nge rika hudja riremercie Azali Mpwashiba. Rimwambiye kana warenge majuge wao, urenge maavoka wao, ne maavoka ataka piya rwana washe rwana ume. Warembudo malufidju piya. Bazi nda zila rongo dja pvanu ruhamba. Kakamwendesa mahakama ya kibinadamu. Kamwendesa mahakama ya shihaki. Ye ulone haki yanikiwa. Ye utsone haki yatsinikiwa. Sha mkaza ngamwendao, parce que kamtsina dignité, kamtsina fierté, kamtsina moneti yahanyu. Kamdjosoma droit. Parce que nyontsi piya kapvatsi mndru ulo mahakama yapvo urumio droit. Sha mkaza mfereji ngamwendao holo nyi mafereji. Apvo nge, o avocat juzi wadja ka udjusiwa, qu'est-ce que vous attend? Uka ulinda hindri? Sambi ngumhukumuni, Sambi ngumremoni, nanyi kamtsuhisi. Mtsudjuwa ngamdjoka uyelewani. Hauka zinu, zimhundra woni, ngala mdjomba madola, wasoma, wamba husomo droit, wamba ngodjo ndrongo za kidroit, wamba ngodjo ndrongo za kibinadamu. Juzi wende uhamiliye mwananyaho Sambi, urenge ze haki zahe, hunike utsona haki. Sha uruha pvala kudjadjihisi ka pvala urende nayi. Hauka ngwandzo le sutu laho liko pvo mihomo dju. Sha leo le sutu laho lihulawa. Aibu, amadharau, au teze vusheri. Ila mbadinite wakaniyo, ilawa. Nasi ngarishukuriyawo mdrume hatru, mdrume hatru Mahamudu. Aka Mahamudu, hatsuwe nkandu, yashiya vuka, parce que hadjuwa kana Komori, kapvatsi droit, kapvatsi mahakama. Djeli mkadja Mahamudu, mwamba ngamba udingwe mahakama, hau djeli mnyontsi piya mdjuwa mtsuwe mirazi yahanyu iyo mdrongo upvaya. Ngamwandzo haki za kibinadamu, ngamwandzo haki, même kamtsina pvanu pvoka hantsi, mfanye mahakama yahanyu, sha ngamdjo djuwa uyafanyo pvondze. Hauka nyi wandru, mwalawa haya nyi nyontsi piya. Na mndru mwendza haya, weka ndjandani ya hukumu. Halafu leo rika udjari mrongozeni. Bienfait Azali Assoumani. Bienfait mdzadze Makoshi. Waresa dja wontsi piya ha mdzima ha mdzima. Haina avocat. Na haina juge. Ngebidi bo Azali Assoumani. Na una Lukumani na Fatihu, na Ambari, na Iliamu. Na mdwe na mwadjusa dja wananyungu wakazwa nyama, ivu wawo, mdwe wadjusa mwalatsa mopvona majeshi wa uvundo wahanyu wawo, mwenda mwalatsa. Hauka zini ndizo rimwambiyaoni. Ramba ngarandzo mahakama ya kibinadamu. Leo tsa zinu zidja, Mnyezi Mungu hadja ngurono eso matsoni. Wewe nde ola juzi, wakaujailiya Desari. Wamba Desari yena haki udjuwa za kabala Desari ye mwidzi. Pva wewe kudjasoma haki za kibinadamu. Mnyezi Mungu leo hadja, ngwandzo udji yapvo udjo unike wandru ma explication. Vous avez raté, kuna udjo unika wandru explication. Parce que djeli ka juzi ukauono kabala, e mahakama wakauyafanya uluono, ka ila tsi haki, badi Mnyezi Mungu hadjo kahusitiri. Sha uangalie pvanu, e haki itsiyo, urenge humnika. Wewe ukaulila hindri, naye Mungu nandze. Zimhundreni nyontsi piya. Eza hundre mwananyanyu ola. Nyi mwamba hari nyi mavoka, nyi mwahamba hari nyi majuge. Mungu nandze zimhundreni nyontsi piya eza hundre mwananyanyu ola. Na mke radhi mkentsi nyinyi mavaya mabubuyi, wandru wame mavaya mabubuyi mlo maha mweze na kama. Mtsidja mkantsi apvo mdru amba ngamwandzo sharia, sharia sha ndahu, oko mdjosoma sharia. Ngemdjuwe mana sharia. Mdjosoma droit. Ngemdjuwe mana droit. Sha kamna paro djodjuwa droit. Kamna paro djodjuwa mahakama. Kamna paro djodjuwa haki za kibinadamu. Parce que nyi tsi wanadamu. Au kamdjoka wanadamu, ngemdjuwe ze haki za kibinadamu. Mais tant que nyi tsi wanadamu, apvo ze haki za kibinadamu zimlatsani. Rika udja rimrongozeni pvanu, rimwambieni. Kawe mze juzi, e mapolisi ngozi, magendarme ngozi, wadjaka huto bureau. Vous avez mérité, ou mérité. Hauka djeli uka ugarde dignité yaho. Ugarde emba msomo wasoma. Hau mkantsi, ngamrespecte we mahakama ya shikomori. Ngamrespecte we omsomo mwasoma. Ba zila tsi ndizo wadjo fanyiwa. Hauka ngamdjuwa uka ni ntsi yahatru, inu ntsi irumiwao ni magondzi. Inu ntsi irumwa, rilo na président mpundra, rilo na maraiya magondzi. Pvatsu sisi ritso magondzi, ngaridjo rimweshelezi zieni, rimreveyeni, sha mkawa mrono kana si tsi hindru, si ma diaspora. Sha eza hatru ndazinu. Ndo udjo ndo dja pvanu romweshelezi ziani, hata siku Azali yadjo humrengani hamremeneze mbodo bodo fidju, ridje ndo mweshelezi ziani ka, zinu ndazila rahamba. Ramba kamfanya pvwaka mahakama. Bo mwamba, nyi na kama. Kamfanya mwanika wandru haki za kibinadamu, mwamba no. Yapvo, hanyi wandru mwenda mwamba msomo droit. Mwadja mtsoirumia. E yapvo handjo mkomparani magondzi. Bwa. Hauka mwono, tsa zinu. Hapvo ngena mkiradhi, nyi mavaya mabubuyi. Mtsidja mdru amba pvanu ze haki za kibinadamu kazitsi. Badi ze haki za kibinadamu, nyinyi mwalazimu mzifanye. No, nganyi dingoni nizo. Badi ze haki za kibinadamu, nyi mwamba msomo droit, nyi mwaka ulazimu mzirumie. Sha kamtsuzirumia, parce que kamtsina ula ubinadamu, kamtsufikiri ila mwa, zila kaye mwanikwa ne mapara hanyu mwende mwaka usoma. Yapvo leo, Azali, na Koko Makoshi na Mmajini. Hauka mdjokana, nyi wandru mlo mahakama. Mtsuwa mnyika ngapvo Fatihu hasomo djani. Sha mkubali Fatihu na Lukumani. Wadja ngwamrumiaoni. Hauka mdjo kwana na majeshi ngozi wala. Wala watsopvulwa. Amba na mwende mwatowe mze ola. Pvala juzi, wahwimisa amba kana endara riye Sambi, urenge ze haki za Sambi, uzinike Desar. Leo wakauha tsena, wadja wahurenge, wahureme mbuda, na pvala kwadja hurema mbuda weshe. Wamreme nyinyi wontsi pia nyi mbayi za maavoka, mlo Komori na nyi mbayi za majuji. Apvo enge. Ridja pvanu rupveshele marahaba bo, watru pvani mpwashiba, na una koko makoshi. Rupveshele marahaba ka, continuer nkomba, ndo warenga ha mdzima, ha mdzima, warasadja. Badjeli rangu edombi wakantsi yapvo, wakaudjuwa ze haki za kibinadamu. Zinu tsi ndeza djo wapvitsa. Kwadjadja dja wado djusiwa ma. Ni hama nyungu, yapvo foshi yatwa nyama ivuwao. Sha izo mzitsaha. Apvo nge rika udja ripveshele Azali Assoumani kwa Azali Assoumani. Komba continuer. Ndo wadjusa wanadjomba wao, ba wamba kwatsutsaha sheo, kwatsutsaha wambize, kwatsunike owana wa Komori ze haki za kibinadamu. Apvo nge za mlazimu ende. Rika udja bo Azali Assoumani, bo Assoumani mpwashiba na una koko makoshi, ridje rupveshele marahaba, ka izo warende mdjomba ula juzi yakaudja iliya Desari, warende wontsi pia haina juji ulo yapvo, na haina avoka ulo yapvo. Tso mdjusa dja nyungu yapvo foshe, yakatwa nyama ivuwao uwadjusi. Tsena ka wadjusi ndo pvo wala na polisi, wala wana majandarmu ngozi, wala kwapvaya kwapvamba, udo enda uwambie na mwende mwadjusi wanazidjomba wala. Ba utso ndo wasoma droit. Sha we bo Azali Assoumani, wendo wasoma uhahudi, apvo nge bidi urume uhahudi waho. Niurongoze bo Azali Assoumani. Ye wono dje juzi, wenda wakauhimilia, e mwanamshe waho yasisoka boreni. Uwono ile djafa molaho, enamna lakaya. Le djafa la molaho, ami sûr ka pvanu wakapvala, wesheleya Sambi. Umesheleya Sambi. Hauka ngono, kapvwadjapvira wakati, e mwanamshe wa Sambi, hafu, Mwenyezi Mungu ngudjo mrehemu, umziya Sambi wola yahurenda hindru, wadja wamsidjini, wola yahurenda mwanadamu, wadja wamrenda kaitsi mwanadamu, ntanke mwanadamu, ntanke kuno shinda urenge carrière ya Sambi. Parce que djumwa dju na dju, mwanamshe wahe hafu, sha kudjambuliya. Enda insiste. E madziho ye mwanamshe wahe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bo Azali. Hadja kapvwadjapvira même pas mwezi amfikira mwe mwanamshe wa Sambi hafu. Mwenyezi Mungu akaudja honese kana ngahima ba kudjabuliya Sambi. Enda hamwe madziho yahe mwanamshe wahe. Sha haka uhonesa amba ngeli ndaba wewe, ndo udjo kaenda wa insiste, e madziho yahe mwanamshe wakati adjoka utsitsoka mani. Izo mwanadamu kutsushila wa maizi, waelewa, wafikiri. Aka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, we abwe matso djangu rangaliyo. Abwe matso djangu ricontrôle. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huziya wola yahurenda ndro. Bahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haka uhambia. Ka eli nda bo Azali, ba urenge le dhambi la Sambi urwawa. Sha Mwenyezi Mungu hadja haka uhonesa. Ka ye hima ba kudjabuliya wola yahurenda ndro. Sha ngwendo wewe ndo uka insiste le tanga lahe mwanamshe waho. Lila ndrongo ndziro bo Azali Assoumani. Enda kentsi ufikiri. Kapvwadja fema amfikiri kapvwadjapvira mwezi. Rangu mwanamshe wa Sambi yahafa. Mwenyezi Mungu haka urenge balo ila yadja honesa ka yahenda ba kudja uziya Sambi yatsende ya insiste. E madziho ye mwanamshe wahe. Sha haka hudja hurenge wewe, wende waone kazi lazo uhoza. Pvala izo wafanya Sambi juzi, zila zitambisha Sambi. Pvahe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kana ya zimshindao. Hamba nge hima ba ngondo waone laho wewe. Eka uziye mwananyaho katswenda yaona, ele kaburi lahe mwanamshe wahe, ne madziho yahe mwanamshe wahe, ngeli ndaba wewe, ngodjo kaudja wone yahe mwanamshe waho tsola. Apvo nge bo wa Komori, Mwenyezi Mungu haka ubala Azali. Yadja monesa le kaburi lahe mwanamshe wahe ka ngu hima pvo nulishujudiye. Hima uone mwanamshe waho pvo yasiswa mwenga maino. Ba pvala zila wafanyiya wola, hadjo handza ke yahime pvanu yadzihe mwanamshe wahe. Sha kudja zibuliya, apvo nge Mnyezi Mngu Subhanahu wa Taala, hakamba ngelinda ba wendo wondo wahime. 2 semaines ou 3 semaines après, uone le kaburi lahe mwanamshe waho, mwanamshe waho, yatsiswa ungamani. Izo kamtsuhisi bo Wakomori. Azali Assoumani, enda buwe she hitswa, ubwe le djafa molaho, ushanje le pasima waremwalo, bo itswa djo hauka pvala ila kudjaremwa pvale, pvale le banguzi ngilo mbapvuni haho, hauka pvala, Mandela wahatru Fanon, Mnyezi Mngu ngudjo mrehemu amlaze pvanu bwe maneno, wananya wontsi piya. Pvala Azali hatrilwa o poignard ho mbapvuni. Hapvo nge sisi, Maislamu, ngariwanao na sine Mayahudi. Yapvo eka rihundru Islamu, harosheya. Ende ngutsaha Wayahudi yamre hitswa, ngaridjo rema kotsi. Apvo nge Azali Assoumani. Mnyezi Mngu haka udja honesekana, hulolo mdrumshe Yahudi. Hauka mdrumshe yatso uhandza, hadjo trende ya hwandze, hauka mdru trende handze le daho. Handza wala wahuzaya, nge hadjo handza bo mdrumme. Nde mana rilongo hima pvanu kale wonyi mlongo hima mba ngaride wa mbari makoshi. Ngele unga mdjo kamba hindri, hauka mwono ke mwanamshe wa Azali Assoumani, hafu. Sha hamba ari haka hantsi, ngulindo pvahanu yadjo kanda tsahe. Mwana abane wahe, hau mdju wahe, yamtowe roho, yadjambe na rizine ritowe ze hamu. Tsupvanu. Tsi ndrongo ze Fatima Hamadi yawo, i Fatima Serse. Yapvo hamo mdji wa Itsinkudu wa Shwili. Fatima Serse. Tsika udja nwambe bo Fatima Serse. Wona haya mbapvi bo Fatima Serse. Ba tsi one marapvi ya waka uyarapvi ya mfumtsanu ya djana. Fatima Serse ngamwandzo nuhwambiye. Erangu Azali ya unome, nena habari ya unome mpambe. Unikiwa nyungu ngapvi uzipvihe za tutulwa shahula. Fatima wa Serse, wapvwa mwa mdji wa Itsinkudu wa Shwili. Erangu wa unomewa, unikiwa nyungu nkado ngapvi na shonde wambwa utondo enyama no kutsone pvale nyama iliyo. Ye Fatima wa Serse, kalimani waho mdjazo wa Serse. Wapvwa mwa mdji wa Itsinkudu wa Shwili. Unikwa shonde nkado ngapvi, na nyungu, wambwa hima pvo ulidele furi yapva, kalitsu hudja. Fatima wa Serse. Mkalimani waho mdjazo wa Serse. Wapvwa mwa mdji wa Itsinkudu ya Washili. Kukaradhi bo Fatima Serse. Wahantsi eni usuku tsodja pvala utsodora pviha. Ba ngarono haya. Tanke wera mba we mdrumshe. Utsododja pvo we nyamadzi. Wodunge ndza wenda zaho. Uke radhi bo Fatima. Ngaruhwambiyao pvanu. Kakaradhi uone haya. Dini udjo wona haya udjo hime pvanu udora pviha marapviha. Uonao. Kahaina makalima wayamba pvala. Kutsina hata dzima. Lilo ndziani. Latwa ndziani ngelidje lifanyihe. Fatima wa Serse, mkalimani waho mdjazo, ngarudjo pvanu ruhambiye. Ka Fatima wa Serse, waho mdjazo wa Serse, wapvwa mwa mdji wa Itsinkudu. Kukaradhi waona haya mbapvi dingohi. Kukaradhi bo Fatima wa Serse, waono wanaho enamna waulwa wao, wafao, wahima waradandzi. Djasi wadzadze rilo pvanu ritsofana nawe. Fatima wa Serse, waonomewa, hamo mdjazo wahe Serse. Warendeha shapuma libre. Mdjomba ho mwanamme ho msaidiya hubulili, yadja ya hubulu wo mferedji, ulo mferedji rahana ya ukausa utrende ya msaidiya. Fatima wa Serse wona haya dingohi. Wona haya dingohi bo Fatima wa Serse. Urentse kaudja pvala, unikwe feyila, udo amba ntswamba batile mwahamba ndrabo. E Fatima wa Serse. Ngawe na mwezi ngapvi rangu wahima apvo urapvihe marapviha yao. Utsohundra mndru ya yapveya. Kaudja ruhambiye bo Fatima wa Serse. Mkalimani wahe Serse. Ruhambiye ka stop mbapvi dingohi. Naye bo Fatima wa Serse, kudja paro dja pvanu. Mkalimani wahe Serse, au katsi mkalimani wahe Komori. Mkalimani wahe Serse, wa Koko Makoshi na habari Mpwashiba. Rika udja ruhambiye bo Fatima wa Serse. Ka usiku udjo hima ruhambiya, tsena tsuhambiya ka haina usiku. Udjo hima pvala, tsiono udja hima pvala. Urapviha marapviha. Au unyi madzi, tanke mi mdrumshe. Ngamwandzo eka ngari, undjo, ngonywe madzi udo ndjo mshanani. Kartsutsaha ika udja pvala udo hima unya madzi, ye duniya yo hangaliye madzi uyanyao. Il faut udo djisitiri ba we mdrumshe. Utsidja apvo, upvulwashe odje namna utsonisho. Apvo ngirika udja rurongozi. Bo Fatima wa Serse, mkalimani wa Serse, mdjazo, Fatima mdjazo. Fatima mpia kapvahuwa. Fatima mrenda kazi renda zirendwawo. Fatima mrongoa makalima yatso yaona djalilu. Fatima mkaza nyungu kake, shaula kashitwa nyunguni, yatsodo dja apvo, edja irapvi hama rapvi apvo, ngirika udja ruambi bo Fatima. Bo Fatima Hamada, wapvwa mo mdji wa Itsinkudi wa Washili rihutukuzao. Hanyi mdji wa Itsinkudi, nyi kamdji urongoze mwana hanyu. Mwamba bo Fati ruhadi ngwe ba ngarono haya. Haina usiku utsodja hima pvala, utsorapvia marapvia, utsodo tununka. E wazade wa Komori, maradandzi. Nyi wa Itsinkudi Washili namrongoze mndru mwana hanyu. Eka hamshindini, odja pvala dja do rifedhehi. Namumrenge mumtre mkabaya, mumfunge na dondo la itrana bena hali Itsinkudi, bapvo muna uikoni pvwalo mri, kwa udjwamba Itsinkudi, mdji Washili dju. Namrenge Fatima Hamada wa hanyu bo mdji wa Itsinkudi, nimtukuzaoni. Namumfunge nkabaya, ba Fatima hamshindini. Haka kapvatsi ndrongo iho zao, ama mdrumshe mnafiki, ama mdrumshe mwendza ndrabo, ama mdrumshe kana dandzi, ama mdrumshe kana pore ulo wana wa Komori. Apvo engi. Rika udja rimrongozenyi, mdji mtukufu wa Itsinkudi ya Washili. Neke ze ndrabo zangu au zila, neke zila mdrume nde uzambo. Sha bo wa Itsinkudi mkentsi pvala mtsona Fatima Hamada wa hanyu, yatsohima pvala yatsonya madzi hata mdaze mkentsi mtsodo mwishiliya. Nasi ngasi ma, ngaripveza weze moza hatru. Hauka inu wakati ridjona mndru hadja pvanu. Surtout mdrumshe, hadja himi ngwandzo yaritowe ze roho zatru nasi no wana hatru karina humba nafasi bo mna Fatima, wapvuha mo mdji wa Itsinkudi, wenda uteza wo mdji wa hanyu sheri. Haka ngohisi, ka ngotezo mdji waho sheri. Dari ka udja ruhambi. Sup. Sup. Rika udja ruhambi ka. Sup. Ubayi hanyu haho dingo urentse nusu kudjoni kwa kaye udja pvala, utsodja utsorapvia marapvia. Bayi mana ramba opvanu, si wandru washe, dandzi lahatru rendza irumbi na mwaporeho, ritsaho haki ya kibinadamu, si undjo mshanani, si undja usitirifu. Pourquoi bo Fatima undjo mshanani, utso undja usitirifu. Sha undjo mshanani, wandru pia watsona pvo undjo mshanani. Non, tsi haki. Tsi haki. Apvo ngeri ka udja rurongoze pvanu bo Fatima. Kasi kartsi tengwe mbili. Kapvwana haina bahari djo duba si wana wa Ikoni rapvwa mwa bahari. Eni lidjo duba pvanu si, eni lidjo uheya sito duba riyele. Apvo nge, si kartsi tengwe mbili. Tsidubu pare ni tsende pvo Place d'Aix, tsende la Juliette, tsende Vieux-Port, tsamba hata, pvula ndo ndziani. Tsilemewa uka ndziani bo Komori. Tsibabu ho ndziani hata tsono kazitsukiri opvo ho ndziani. Tsimi pare ni tsirauwa hata kazitsukiri. Tsidjikomia tsidjimaruha. Tsamba pourquoi pas. Na nikentsi hondani hangu. Bo hondani hangu hunu ngamwambo. Sho wendza imani. Wendza subra. Ukantsi hondani wamba. Hauka tsitsaha nidjuwe, wakati rako pareni, mara rako pareni, mndru yadje yanambiye ye mndru yende yatowa Azali na tsumdunga. Yadjoka udja yanambiye ka karitsi ya mwabwana. Mi mtru tsa mndru yadjuwe ka ngami ya mwabwana, au ntsi ya mwabwana. Mimi wami ngamhisi ka ngami ya mwabwana. Na inga mshukuru wandungao. Hauka ngwahisiyo. Wale shidumbiyo shangu nshililao. Shini tsi dumbiyo sha ndrabo. Hauka tsi zingara mbabili za hamili. Tsiwone namna mwana ya santeo. Irumbi, tsi de ka mndru adja mi pvanu, hamba mi ni mdzadze, mi na irumbi, irumbi ngiyandzo mndru yashonese. Mimi ma pvanu tsambiwa ka, tsola mi pvala ngulilo. Oui. Parce que siku nahalaziwa la tabuni, tsilili. Esiku nakambwa nipuse, tsishemeza tsilili. Ngamna hano. Bo wadzadze maradandzi. Ngamna hano, bo wadzadze mafaikozani. Hauka eshidumbiyo shahangu, tsishilili ngamdjo shilila. Sha ngapvo wakati, ngamdjo shiziya ntsina ushidumbiya. Na ndapvo entsi yangu idjo uka ndro. Na ndapvo wana wa Komoro wadjo uka dju. Na ndapvo wana wa Komoro wadjo utukuziha. Wake maislamu, wado amba zamba, wado renda zirendwao. Ondani hangu hunu, hunu hunsomo zindji. Hauka, kamndru hawana bwana upvondze hata kedjakiri, mndru redjo ndani, hadja kantsi afikiri. Ye mbwana hangu inu mdjo kawiwanadje wakati kawo, tsiko pvondze maha mine, na maha mitsanu, ye bwana hangu yandziani kedja niwaswilisha pvahanu. Eza nibakiya hindri, tsono na ndjo ndani niwane bwana. Tsika ntso ndani ngamwono bwana. Wala ngamwono bwana inu ntsina wiredja idingoni. Wala haina mndru udjo dja pvanu tsimwono. Nge contre. Waye enzi ya kifudjari inu. Ngamdjo kodungoni hahe. Izo ntsodjo ambiwa. No zinilazimu nambiwazo. Sha ndjambiwa. No tsiono kazo ndjema, ngamdjo zihimiliya. Sha eze mbi, ntsina uhimiliya. Haina mwanadamu, utsaho dja ula haki. Reka, kadjanilaha, kakondo yapvihe, sha eka tsimwono hasa hazingaro mwazi, ngamdjo ndambiyo namsaidiye. Sha ntsina ndambiyo namboho mwazi. Mi ngamwandzo dja ula haki. Wana wa Komori. Naridjise zitswa dingo ebo wakati udja. Wana wa Komori. On se réveille. Ambe shuwa marahaba. Mdzadze hangu, mdzadze Halima. No wanawashe wahe Front Commun. Wadzadze hangu, mabani hangu, na wao mnadjizwa wakafanya interview. Rimbeshelani marahaba parce que mdja monesa ubinadamu hanyu. Haka ngamonesao usikitifu hanyu. Apvo inge en tant que mi mdzadze hama ndanyi. Mi mdzadze mwendza imani. Mi mdzadze mwendza subra. Mi mdzadze mradandzi. Tsika udja ni partage émotion yahangu na mi nanyi bo wadzadze hangu, mabani hangu, wanama, namonani juzi mwakafanya interview hanyu, mwaka udjida ika maudu ndani, leo ndani, osha ndani, nganyamwe nkumba kontsinye. Apvo inge tsika udja pvanu, bwana hangu, ngamdjo iwanilo ndani. Wakati wanili apvo ndzi hata kedja waswili. Apvo nge sha nilazimu hindri undani. Hauka hanywa, yinu yo udjo sisa mndru ntsini. Hanywa, yo hudja yeza mndru dju ha makalima mndru yadjo yarongoa. Apvo nge, ngami fier ne bwana hangu ni wani ya undani hangu. Ngamdjo lila. Hata esiku entsi hangu idjo hadju, nipvanguhe matsozi, nizine bora, nizine iyara, hauka sho nde shiniombea, yo ndiyo niombeao, nizine she iyara. Hauka hairi, wandani nayi mndru ahise ndro. Sha ngaridjo hisa ndro, haina mndru yahima pvanu, yawana wa bwana yashiki haki. Ngaridjo wona ndro wa Komori. Namtule roho. Ba Mnyezi Mungu kadjaridiwaza. Yariumba, yaripviha duniani, ngena izo yadjoka urirendeya. Nike ngurirendo zinu, yadjareshe ridiwaze ze mbi za mvundza mo wa Komori. Apvo nge. Swati message yinu, amomba Mungu. Wanama, ne mafanyi wahangu. Na haina mndru mshe, uwono bwana inu ha ukweli. Mnyezi Mungu namnike utukufu na udjamalifu. Nipve message amwe Appel de Paris. Mnyezi Mungu namhentsi na mwonono, nyi mlo Paris ne hata apva mwatsulemewa, même nganyi mbili, même nganyi waili, même nganyi watsanu. Bwana tsi ndiya wanilwa ni wandru wendji. Hauka rika wendji. Rika 5 millions, na 6 millions, na 7 millions, e deux biya he manif pvo place, e rwaswili dahu. Rendji tu. E juzi yakaenda yatsahe ya tante, yatake Athumani Mposhi Bando, watsoka mdzima. No hakando, mwana hatru. Yatsutumizi même pas 30 ans. Ha tante, nanga wadjo bwa udjoka, mdjumwa pvala, hau mtsini mwa pvala, ya tante tsena. Bwana, tsi ndeka ndo ngwa sahula no sahula. E mwana hatru Fanu, kadjaka mwa bwana, no haka yetshi. No hara Suisse. Parce que hara Suisse. Parce que hapvwa mze Athumani Mpwashiba ye kibri. Apva Athumani Mpwashiba, eka djana kaulaliwa ni majeshi mayili, leo ngulaliwa ni majeshi 100. Ahindri, uwo nde mwana hatru. Fanu, Mnyezi Mngu ngudjo humrehemu, e mwana hatru Mandela. Ah, Mandela. Fanu aka yetshi, wa Komori. No hawana bwana yetshi. Rika wendji, parce que ngwadungu wamba kana hata wala ngwao wayili ngwao wararu. Oui. E Fanu hakana nando. Elle était seule. Mandela wahatru. Bwana tsi ndo wandru walo wendji. Bwana tsi usano heya. Mndru udjo uka ndani, haba ya mwangu hawana bwana bo wa Komori. Mndru udjo uka mshanani, hawana bwana. Mndru udjo uka pahani, hawana bwana. Bwana tsi ndeke tita makoshi tsiroha tsitubo ndziani. Non. Eze mbwana zihana qualité zindji. Mwone djadilu. E Fanu haka ndahu. E ula rika humdjuwa. Tsola. Harumwa si wandru raka wane bwana inu piya ra mdrume ra mdrumshe. Ndo pvende apvo Azali kibri. Ndasi ngaso ndziani ngasina à peu près 7 ans. Non, kapvatsi. Le seul. Nde mwana hatru Fanu. Mnyezi Mngu ngudjo humrehemu. Yamlaze pvanu pvwedjema. E mwana hatru Mandela parce que kadjafa. Tant que ngarimweshelea wata apvaha. Yapvo ngari compter uka ngena mu. Haku pvanu aliyo, nge hamwe Jannati Firdaus. Hapvangaliwe haina dhambi yakanalo Mnyezi Mngu ampvanguliyalo. Sho waka humrahitswa. Wao ndo wana madhambi, waona utungu, hata pva, hata siku wadjoka usa kaburini. Imana ndo wamba kana, bwana, tsi mpaka rike wendji, Fanu aka yeshe. Il a réussi. Parce que haripvuliye kiburi ya mze Athumani Mpwashiba. Hauka mze Athumani amba katsuri ya mndru tsola. Kaenda pvulwa ni mna mdju ile bwe shahe. Sha nde sha mpvwemba kiburi yakanayo. Apvo nge, moi je suis fière. Je suis très fière. Harumwa bwana yenu. Apvo nge, ngarimpara uni hawindji. Hawindji wadzadze watukufu. Wadzadze mwendza imani. Wadzadze mwendza mlona hiru irumbi sha mwana. Wadzadze mwazaya. Mdjuwa douleur za mwana. Mdjuwa ikoza sha mwana. Mdjuwa taabu za mwana. Wababa hatru watukufu. Wanaume hatru watukufu. Wadzadze hatru. Surtout nda haina mdzadze mradandzi. Na mdje hawindji. Ridje risome dua, ani entsi hatru ike dju, rirehemu wafu hatru, rirehemu, hauka haina udjo udja apvo, ngudjo soma, yarehemu ye mfu wahe, yarehemu wana hatru. Apvo nge, wadzadze hangu, wababa hangu, wanaume hangu, wana hangu. Na mdje hawindji mfumontsi, amwe salle ya jazz. Mndru yatreniya, yami ngamnao nile ntsi hangu, ngamnao mbele ntsi hangu ikendo ndjo ukandro wa Komori. Haina pvanu pvalo mwana Mkomori, nadjuse mindru ye mfumontsi, ra mndru mshe ra mndru mme. Ridje risomeze hitima Mnyezi Mngu yadjo rinika eshe kibala. Ba Mnyezi Mngu, wo ndo rambwa nde ramwombe sha tsi mwanadamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh, Wakomori watukufu, eka tsena mwendo tsezeledji, hau tsirongowa kalima la tsumdjibiyani, ngamtsaho ze swamaha zahangu. Ngamumwombeleni ya howa ndjema ya hairi, haina pvanu pvalo mwana Mkomori, haina mahala ulo na taabu, Mnyezi Mngu yaritole ze taabu zahatru yareze dju, insha Allah taala. Ye Mnyezi Mngu subhanahu wa taala, urinike zidjo rifayi, urinike zidjo rowa harumwa taabu, urinike unono, utukuze ntsi hatru, urende ntsi ya maislamu, rido amba zambao, rido renda zirendwao. Ye Mnyezi Mngu subhanahu wa taala, wende mwinyi amri, wende mwinyi hikima, wende wariumba, wende warihantsi udjoka uritowa. Urihantsi na umuri windji wa unono na raha. Urinike zidjoka na heri. Urinike zidjo uridjiviza. Uriombele zidjo urifayi, na sino wana no matwa mtru nontsi pia. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.